A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh orqc, maaih mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv cuotv yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic se dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic yaac se yiem longx nyei orqc. Laengz zingh meih mbuo zungv mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv yaac jorm hnyouv ndau wuov muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc orqc, caux jienv yiem naaiv jiu tong. Liuz, tov Ziouv Tin-Hungh tengx tipv qaqv mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz. Maiv gunv meih mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx fai ni, yiem haaix norm jiu-baang fai yiem zuqc haaix norm laangz, yiem haaix norm deic-bung yaac fih hnangv orqc, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux meih mbuo yiem, tipv qaqv tipv cong-mengh bun meih mbuo haih sienx longx yaac nanv wuonv sienx fim, maiv bungx guangc orqc Ziouv nyei jauv liuz bun mbuo sienx duqv henv, sienx duqv wuonv yaac sienx daaih maaih hniev-daauh maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. Mv daan weic mbuo ganh sienx hnangv, yaac haih mbuo nyei sienx fim yaac haih biux mengh benx njang, maaih lamh hnamv nyei dorngx bun taux mbuo hmuangv doic fai mienh muoz-doic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, caux laangz zaangc mienh dongh maiv gaengh bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv, Ziouv Yesu nyei jauv, longc mbuo nyei maengc benx ndau wuov Ziouv nyei njang, benx Ziouv nyei nzauv weic bun mbuo laangz zaangc mienh fai bun mienh muoz-doic dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh haih mengh baeqc yaac haih caux jienv sienx Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv ndau wuov norm-norm leiz-baaix hmz orqc, buangh yie yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie se Jiem En orqc, aengx maaih qangx caux jienv mbuo gorngv waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih norm-norm leiz-baaix hmz oc. Mbuo mienh muoz-doic se jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv taux gong-zoh orqc, jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv taux gong-zoh. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc jienv daaih ih zanc hoqc taux 18 zaang, mbuo yaac hoqc gaengh ziangx yiem Ging-Sou. Heuc naaic mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh longc ziangh hoc camv nyei cingx daaih haih hoqc duqv nzoih. Mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo mv maaih haaix dauh haih hoqc duqv hiuv nzengc Ging-Sou nyei waac. Mv baac dongh mbuo hoqc daaih, dongh mbuo hiuv nyei, mbuo dorh mingh longc, dorh mingh zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc, naaic se gauh longc jienv gorngv mbuo hoqc hiuv camv zoqc mbuo haaix. Hoqc hiuv camv mv baac se gorngv mv duqv dorh daaih longc, mv duqv daaih tengx mbuo nyei lingh wuonh, tengx mbuo ganh, tengx ganh dauh maiv lamh longc orqc. Weic naaiv hoqc nyei jauv haih tengx duqv mbuo se mbuo hoqc duqv mbu'ziex, mbuo dorh mingh longc mbuoqc wuov, naaic gauh maaih jaax-zinh, naaic gauh maaih lamh longc weic tengx mbuo ganh nyei nza'hmien buonc yaac weic tengx ganh dauh orqc. Fih hnangv nyei, cingx daaih mbuo hoqc nyei camv zoqc mbu'ziex maiv longc jienv, mv baac longc jienv dongh mbuo hoqc, dongh mbuo hiuv nyei, mbuo dorh mingh longc. Longc mbu'ziex, duqv mbu'ziex, haih ceix duqv mbuo nyei sienx fim, naaic se longc jienv haic. Naaiv se mouz deic dongh mbuo oix taan Ging-Sou fai mbuo oix laanh ceix laanh nyei sienx fim se dongh naaiv. Dienx taaih nyei mouz deic se weic bun mbuo bieqc hnyouv taux kuv fienx, haih bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz maiv daan hnangv naaic, dienx taaih nyei mouz deic yietc norm mouz deic se weic ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic zuqc mbuo mv zeiz dauh dauh maaih qangx duqv doqc Ging-Sou mingh kauv hoqc yiem Ging-Sou horqc dorngh. Weic zuqc dauh baav oix zuqc zoux gong, dauh baav maiv ziangh hoc, fai mv zeiz dauh dauh haih duqv kauv hoqc yiem Ging-Sou horqc, weic zuqc oix zuqc lorz nyanc lorz hopv, oix zuqc zoux gong yiem camv norm dorngx. Mv baac se weic Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih qangx duqv muangx Ging-Sou nyei waac, mv gunv duqv bieqc Ging-Sou horqc dorngh, mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei koi hnyouv zorqv ziangh hoc daaih ei jienv dienx taaih nyei ziangh hoc cuotv naaiv manc-manc hoqc jienv mingh, benx yietc nyungc za'eix dongh mbuo haih hoqc Ging-Sou duqv nyei, benx yietc nyungc za'eix dongh mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou ndo jienv mingh, yaac mengh baeqc taux Ging-Sou yietc yiemc jiex yietc yiemc nyei. Maiv gunv mbuo maiv qangx duqv hoqc buonv-buonv Ging-Sou, mv baac se gorngv mbuo borqv jienv hnangv naaiv hoqc jienv mingh, mbuo yaac haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim orqc, yaac tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh henv faaux. Weic naaiv yie cingx daaih oix bun mbuo maaih qangx lomh nzoih caux jienv hoqc yiem naaiv ih hnoi mbuo gorngv aengx borqv jienv mingh gorngv taux Gong-Zoh 18 zaang yiem 24 yiemc oix mingh taux 26. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Liuz naaiv se gorngv maiv maaih mbienc nor yaac mv benx hnyouv oc, mienh muoz-doic, gunv longc hnyouv muangx. Yiem mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, Gong-Zoh 18 zaang 24 mingh taux 26 orqc. Maaih dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Aa^bo^lo daaih taux E^fe^so Zingh. Ninh se yiem Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh cuotv seix nyei mienh. Ninh zunh doz gorngv waac mbiaangc yaac hiuv duqv Ging-Sou toux. Ninh duqv hoqc jiex Ziouv nyei jauv ziouc jorm hnyouv njaaux bun mienh hiuv duqv Yesu, yaac njaaux duqv zien nyei. Mv baac ninh kungx hiuv duqv maaih Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc leiz hnangv. Aa^bo^lo yiem wuic dorngh bungx laangc nyei zunh doz njaaux mienh. Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa haiz ninh gorngv ziouc zipv ninh mingh ninh mbuo nyei biauv aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv nzoih. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv nyei Tin-Hungh, yietc liuz hnamv yie mbuo baamh mienh, cingx bun Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Haaix dauh fungx hnyouv fungx maengc bun ninh ziux goux, ninh oix ziux goux yaac ziux goux beu jienv taux yietc liuz, taux setv mueiz, aengx nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en weic bun taux yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv gapv zunv doqc Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx jorm hnyouv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih longc Ging-Sou nyei waac dongh yie mbuo doqc liuz naaiv, haih tengx duqv mbuo sienx fim henv faaux, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux yie mbuo sienx Ziouv nyei jauv oix zuqc hnangv haaix, bun yie mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh haih hlo faaux yiem sienx fim, weic ceix mbuo ganh nyei sienx fim, mv daan weic yie mbuo ganh hnangv, yaac aengx tengx yie mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang haih jorm hnyouv faaux, laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh gapv hnyouv caux laanh weic ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, tov ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh koi hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz. Sienx liuz Yesu nyei mienh, ninh mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac za'gengh ceix ninh mbuo sienx fim aengx hlo faaux, dongh maiv gaengh bieqc hnyouv, maiv gaengh haih sienx Yesu nyei ziangh hoc naaiv nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yesu ganh nduqc dauh haih tengx duqv, haih korv-lienh, haih tengx ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, bun yie mbuo haih buatc Ziouv nyei hnamv yaac haih sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv zoux goux dorh jienv yie gorngv nyei mienh yaac haih mengh baeqc, haih gorngv duqv daaih maaih lamh longc, gorngv daaih nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei ndo wuov za'eix daaih, bun joux-joux waac gorngv daaih za'gengh haih tengx duqv orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun muangx nyei haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi benx longx haic nyei hnoi, aengx nzuonx daaih yiem naaiv buangh doic oc. Ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh se oix mbuo oix mangc taux yietc dauh nyei ziangh maengc oc. Naaiv se ninh nyei mbuox heuc Aa^bo^lo oc. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax yiem naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo mangc taux Gong-Zoh 18 zaang, yiem 24 yiemc mingh taux 28, zien-zien taux 28 oc. Naaiv deix i ziex yiemc yiem naaiv mbuo buatc taux buo norm hoc-dauh longc jienv oc. Mv baac ih hnoi yie gorngv nyei se oix gorngv yietc norm dorngx se gorngv taux Baulo, Aa^bo^lo nyei ziangh maengc ndaangc. Liuz dieh nzunc mbuo aengx gorngv taux Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa hnangv haaix nor ceix ninh nyei ziangh maengc weic haih hiuv duqv benx Yesu nyei sai-gorx. Liuz aengx setv maaih norm hoc-dauh setv mueiz nor aengx gorngv taux yiem ninh, Baulo duqv ceix liuz ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor goiv yienc, liuz hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se buo norm hoc-dauh yiem mv deix i ziex yiemc Ging-Sou. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei ziangh hoc mbuo oix gorngv nyei se mbuo oix mangc taux Aa^bo^lo naaiv ninh nyei maengc, ninh se haaix dauh, ninh yiem haaix cuotv seix, ninh benx haaix dauh mienh, liuz aeqv, weic haaix diuc ninh daaih taux naaiv Ko^lin^to, liuz aeqv, weic haaix diuc ninh mingh buangh zuqc Baulo mbuo, liuz naaiv ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei ndau wuov sienx fim se hnangv haaix, maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv yiem ninh nyei ziangh maengc, liuz buatc ninh nyei ziangh maengc hnangv nor goiv yienc, liuz Tin-Hungh hnangv nor longc ninh nyei maengc. Orqc, naaiv mbuo se ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se Aa^bo^lo nyei maengc ndaangc ninh hiuv duqv dingc fai ndaangc ninh duqv mienh ceix ninh nyei ziangh maengc. Ei jienv ndau wuov Ging-Sou dongh a'jang mbuo doqc liuz oc, yiem Gong-Zoh 18 zaang 24 mingh taux 26 naaiv. Da'yietv mbuo mangc ninh nyei maengc se mbuo mangc gaax ninh se haaix dauh. Yiem Ging-Sou 24 yiemc, Ging-Sou gorngv, naaiv se Lugaa fiev, weic zuqc Lugaa caux jienv Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx, liuz duqv fiev nzengc dongh Tin-Hungh oix biux mengh bun mbuo duqv hiuv, longc Lugaa duqv fiev daaih se hnangv naaiv. Ninh gorngv maaih dauh Yiutai Mienh, mbuo heuc Aa^bo^lo, daaih taux E^fe^so Zingh. Ninh se yiem Aa^lekv^san^nde^lie Zingh cuotv seix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Aa^bo^lo se haaix dauh? Naaiv dauh Aa^bo^lo se benx yietc dauh Ging-Sou gorngv benx Yiutai Mienh. Ninh se benx yietc dauh Yiutai Mienh, eix leiz bun cing ninh hiuv duqv taux, ninh hiuv duqv taux Loz-Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv Mose nyei leiz-latc, yaac hiuv duqv ndau wuov loz-ngaengc waac, dongh Tin-Hungh ndau wuov bun I^saa^laa^en nyei waac fai loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou. Weic naaiv ninh maaih bieqc hnyouv taux Yiutai nyei leiz, dongh gorngv taux Me^si^yaa fai Njoux Ziouv. Liuz ninh cuotv seix yiem haaix? Ging-Sou gorngv ninh se yiem Aa^lekv^san^nde^lie nyei zingh cuotv seix. Naaiv norm zingh se yiem haaix norm dorngx oc? Se gorngv mbuo duqv mangc ndau-beih fangx fai mbuo doqc hnangv jangx gorngv doqc ndau wuov lungh ndiev nyei douz zong, fai gorngv taux baamh gen nyei jauv norm-norm mungv ndau-beih fangx. Se gorngv mbuo mingh mangc ndau-beih fangx nor, mbuo hiuv duqv gorngv Aa^lekv^san^nde^lie nyei zingh naaiv se yiem I^yipv oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? I^yipv, yie hnamv daaih mbuo jangx duqv nyei oc. Ninh cuotv seix yiem naaiv norm mungv se yiem E^yipv Deic-Bung, benx I^yipv nyei domh zingh, dongh yiem 330 wuov hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, maaih dauh Janx-Gikc nyei domh hungh, ninh heuc Alexander, fai Alexander naaiv. Ninh wuov dauh domh zoux hlo wuov norm ziangh hoc nyei se benx wuov Janx-Gikc gunv lungh ndiev duqv zoux hlo nyei ziangh hoc. Ninh liepc naaiv norm mungv fai naaiv norm zingh benx I^yipv nyei domh zingh. Se gorngv hnangv beiv hungh hec, hnangv yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, Janx-Taiv nyei zingh fai domh zingh mbuo se heuc Saint Laurent fai Bangkok. Liuz aeqv, Janx-Zei guoqv ni, Janx-Zei se heuc Hanoi zeiz hnangv, mbuo heuc yiem deic-bung. Hanoi se benx Janx-Zei nyei ndau wuov domh zingh zeiz nyei fai? Fai yiem Zong Guoqv ni, Zong Guoqv se haaix nor? Zong Guoqv se Bắc Kinh, dongh zoux domh zingh. Weic naaiv yietc norm zingh, ndau wuov deic-bung maaih norm domh zingh. I^yipv Deic-Bung se Alexandria benx domh zingh. Apollo benx Yiutai Mienh, dongh cuotv seix yiem naaic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Yiutai Mienh zuqc zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, se daaih dongh yiem naaic zoux nouh 400 hnyangx ndaangc ninh mbuo cuotv daaih yiem Ye^lu^saa^lem zeiz nyei fai? Fai I^saa^laa^en Guoqv. Liuz mbuo aengx jangx duqv nyei fai? Dongh Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, Yesu cuotv seix daaih faix nyei ziangh hoc, zuqc Helotv hoic maengc. Tin-Hungh mbuox Yosepv caux Maali oix zuqc dorh Yesu biaux mingh yiem haaix? I^yipv Deic-Bung. Yaac fih hnangv nyei daaih dongh naaic I^yipv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm mungv jiu tong fai maaih Yiutai Mienh. Naaiv norm deic-bung ziouc maaih Yiutai Mienh. Maaih Yiutai Mienh dongh jorm hnyouv nyei benx domh fin-saeng gapv zunv daaih yaac yiem naaiv norm mungv faan Ging-Sou, dongh mbuo ba'tong Janx, haaix fingx mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mangc gorngv taux ndau wuov sienx Ziouv nyei jauv nyei douh zong naaic, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Yiutai nyei mienh 70 dauh Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo gapv zunv daaih, maaih yietc fingx juqv dauh, yietc zungv maaih 12 fingx, yietc fingx juqv dauh, yietc fingx juqv dauh gapv daaih 70 dauh, dongh benx ndau wuov domh fin-saeng, ninh mbuo faan Ging-Sou oc. Ndau wuov faan Hipv^lu waac nyei Ging-Sou mingh benx Janx, haaix nor, Janx-Gikc. Janx-Gikc nyei Ging-Sou dongh mbuo heuc Septuagint fai Septuagint nor, naaic weic faan bun mienh Janx-Gikc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Janx-Gikc ninh mbuo mv hiuv duqv Hipv^lu waac, ninh mbuo cingx daaih faan benx Hipv^lu nyei deix domh fin-saeng, maaih cong-mengh nyei domh fin-saeng, ninh mbuo faan fiev Ging-Sou benx Janx-Gikc nyei waac, liuz bun mienh haih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, faan yiem Hipv^lu waac mingh taux Janx-Gikc waac. Da'hnangv mbuo Mienh nyei Ging-Sou orqc, mbuo dauh baav mbuo, mbuo Iu-Mienh mbuo mv hiuv duqv Janx-Gikc waac, liuz mbuo yaac mv hiuv duqv Yangh Yinh waac, fai mbuo mv hiuv duqv Janx-Taiv waac. Cingx daaih ih zanc maaih haengh douh ninh mbuo faan mbuo nyei Ging-Sou naaiv yiem Janx-Gikc fai yiem Hipv^lu waac fai ni, fai yiem Yangh Yinh waac fai ni, faan cuotv daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei waac zeiz aqv. Weic naaiv cingx daaih mbuo Iu-Mienh cingx daaih maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou liuz mbuo haih bieqc hnyouv yiem mbuo Iu-Mienh nyei waac. Fih hnangv nyei yiem naaiv norm mungv, fih hnangv yaac faan Ging-Sou se hnangv naaic. Ninh mbuo faan cuotv benx Janx-Gikc waac yaac yiem naaiv I^yipv Deic-Bung. Baulo naaiv mv dauh ninh nyei maengc ninh yaac fih hnangv ninh yiem naaiv norm mungv cuotv seix daaih. Ging-Sou gorngv ninh yiem naaiv norm mungv ninh gorngv waac haaix nor mbiaangc. Ninh maaih ninh zunh doz ninh gorngv waac mbiaangc, yaac hiuv duqv Ging-Sou toux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih mienh gorngv, Eix, weic haaix diuc hnangv ninh hiuv duqv Ging-Sou toux, ninh yaac weic haaix diuc maiv hiuv duqv taux Yesu tengx mienh jiex wuom nyei leiz nyei jauv, yaac mv hiuv duqv taux Yesu se dongh Giduc? Ging-Sou mv joux waac ei Lugaa fiev. Naaiv se gorngv taux loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou, fai Yiutai Mienh ndaangc dongh loz-ngaengc waac gorngv taux Me^si^yaa Njoux Ziouv oix cuotv seix. Naaic se gorngv taux Ging-Sou, mv zeiz gorngv taux siang-ngaengc waac nyei Ging-Sou waac, dongh Yesu cuotv seix daaih liuz hiuv duqv dingc taux Yesu se Njoux Ziouv. Mv baac Ging-Sou naaiv se hiuv duqv toux Ging-Sou, se hiuv duqv taux loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou, dongh hiuv taux Yesu se Me^si^yaa, se Njoux Ziouv. Mv baac ninh se hnangv nor maaih jorm hnyouv. Ninh nyei maengc benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv bun taux mbuo, se jorm hnyouv njaaux mienh, bun mienh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, fai bun mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Tin-Hungh, bun fingx-fingx mienh daaih zaangc Yiutai nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Naaiv se buatc taux ninh nyei hnyouv. Mv baac maaih yietc norm dorngx dongh mbuo buatc, dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv. Ging-Sou duqv gorngv yiem 25 wuov yiemc, setv mueiz nqa'haav, mv baac ninh kungx hiuv duqv maaih Yo^han tengx mienh jiex wuom, jiex wuov nyungc leiz hnangv. Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc leiz se haaix nyungc leiz? Weic naaiv ninh hiuv duqv toux taux loz-ngaengc waac gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau aengx bun mienh goiv hnyouv nzuonx zuov Me^si^yaa Njoux Ziouv daaih taux nyei ziangh hoc. Yo^han jiex nyei wuov nyungc leiz, Baulo sai-diex ninh duqv porv mengh taux 19 zaang mbuo mangc. Baulo sai-diex duqv porv mengh taux naaiv norm dorngx. Baulo gorngv yiem 19 zaang da'feix yiemc gorngv, Baulo gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc wuom nyei leiz se hnangv nor, bun cing mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Mienh oix zuqc sienx wuov dauh se dongh Yesu aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ninh hiuv duqv toux taux Yo^han tengx mienh jiex leiz, bun mienh goiv hnyouv, mv baac ninh maiv gaengh hiuv duqv nzoih, maiv bieqc hnyouv taux Yesu se dongh Giduc. Mv baac yietc nyungc longx nyei mbuo buatc taux ninh maaih hnyouv. Maiv gunv ninh maaih ndo wuov cong-mengh, ninh hoqc hiuv camv nyungc, mv baac ninh ganh zatv ninh ganh njiec. Baulo benx yietc dauh dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh hiuv maiv nzoih, mv baac ninh nyei hnyouv se weic bun Ziouv, oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Dongh ninh hiuv nyei, ninh a'hneiv tengx mienh. Dongh ninh hiuv nyei, ninh a'hneiv taan bun mienh muangx. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh za'gengh benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh. Liuz ninh benx yietc dauh dongh za'gengh oix ziepc zuoqv nyei, yaac koi hnyouv weic hoqc hiuv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo nyei ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc dongh mbuo caqv hoqc hiuv. Maiv maaih nyungc-nyungc, maiv maaih ndo wuov eix leiz mbuo mv zeiz hiuv duqv nzoih dunh yunh nyungc-nyungc. Mv baac dongh mbuo hiuv nyei, mbuo jorm hnyouv nyei taan bun mienh duqv muangx. Dongh mbuo hiuv nyei, mbuo duqv hoqc hiuv daaih nyei, mbuo a'hneiv fai mbuo ei jienv zoux daaih nyei, mbuo a'hneiv taan daaih haih tengx duqv mienh, fai taan daaih bun mienh caux jienv lomh nzoih gan jienv mingh. Mv baac dongh mbuo hiuv maiv zaaic, hiuv maiv toux, hiuv maiv taux nyei, mbuo zatv ganh njiec weic hoqc hiuv, koi hnyouv weic hoqc hiuv. Da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang da'nyeic yiemc, Baulo fiev naaiv buonv Ging-Sou weic bun taux Yiutai Mienh, taux jiu-baang dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh. Weic zuqc wuov norm zingh, wuov norm jiu-baang ninh ganh duqv liepc daaih. Mv baac maaih mienh ceng-hlo, maaih mienh zoux hnyouv ngaengc, maiv kangv maiv muangx. Liuz funx gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx aqv, maiv zipv mienh njaaux, maiv a'hneiv. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev yiem da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang da'nyeic yiemc gorngv, Se gorngv maaih haaix dauh hnamv daaih ninh hiuv duqv yietc nyungc, ziux ninh horpc zuqc hiuv nyei, ninh corc maiv gaengh hiuv. Yie aengx doqc nzunc orqc. Se gorngv maaih haaix dauh hnamv daaih ninh hiuv duqv yietc nyungc, ziux ninh horpc zuqc hiuv nyei, ninh corc maiv gaengh hiuv. Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo hiuv liuz aqv, ziux mbuo horpc zuqc hiuv nyei norm dorngx mbuo hiuv maiv zaaic wuov, mbuo hnangv nor maiv haih hiuv. Mbuo corc maiv gaengh hiuv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz se dongh naaiv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maiv zeiz dunh yunh. Dongh mbuo hoqc hiuv daaih nyei, maiv gunv mbuo hoqc daaih mbu'ziex hnyangx, mbuo zoux fin-saeng daaih mbu'ziex hnyangx, fai mbuo njaaux leiz daaih mbu'ziex hnyangx, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih norm baav dorngx dongh mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc ei Ging-Sou, fai oix zuqc zatv ganh njiec, koi hnyouv muangx ganh dauh porv mengh fai njaaux taux mbuo. Apollo benx nyungc zeiv dongh longx haic bun taux meih caux yie. Maiv gunv ninh maaih wuonh zaang, maiv gunv ninh maaih Ging-Sou toux, fai maaih Ging-Sou nyei waac, maiv gunv ninh gorngv duqv waac mbiaangc, ninh zunh doz maaih hniev-daauh, mv baac maaih norm dorngx dongh ninh qiemx zuqc hoqc hiuv. Ninh hiuv maiv zaaic, hiuv maiv taux nyei dorngx, ninh zatv ganh njiec a'hneiv bun mienh tengx ninh, porv mengh njaaux ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hiuv duqv fai funx gorngv mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc, weic naaiv mbuo cingx daaih maiv qiemx, mbuo maiv qiemx zuqc mienh njaaux mbuo. Mbuo maaih nyei eix leiz mbuo maiv a'hneiv zipv mienh fai maiv a'hneiv funx gorngv mbuo ganh se hiuv nzengc. Se gorngv maaih norm eix leiz hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo benx hnangv jangx ceng-hlo mi'aqv, zoux maux mingh. Weic naaiv mbuo dongh mbuo horpc zuqc hiuv nyei, mienh oix zorc mbuo nyei dorngx maiv haih zorc duqv. Mienh oix tengx mbuo maiv haih tengx duqv weic zuqc mbuo funx gorngv mbuo hiuv mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie ganh caux mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang mienh muoz, oix zuqc zatv ganh njiec, oix zuqc hoqc hiuv gorngv, zeiz nyei, yie qiemx zuqc hoqc hiuv. Maiv gunv yie hoqc hiuv camv nyei, yie hiuv duqv camv nyungc nyei, fai yie hiuv dongh yie hiuv nyei dorngx, mv baac oix zuqc hiuv gorngv maaih norm baav dorngx dongh mbuo caux oix zuqc hoqc hiuv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx. Apollo benx yietc dauh, ninh hiuv toux Ging-Sou, ninh zunh doz, ninh njaaux mienh dorh mienh, mv baac ninh nyei hnyouv a'hneiv bun mienh zorc ninh, a'hneiv bun mienh tengx ninh, bun ninh haih dunh yunh, bun ninh hiuv duqv toux, hiuv duqv nzoih taux Yesu se dongh Giduc, bun ninh hiuv duqv mengh baeqc taux Njoux Ziouv, Me^si^yaa, dongh ninh gorngv taux zuoqv jienv Yo^han nyei leiz, fai tengx ninh mbuo hiuv duqv goiv hnyouv guangc zuiz, liuz zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo se hnangv haaix nor? Mbuo nyei ziangh maengc dongh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei hnyouv, mbuo funx nyei jauv hnangv Apollo nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo cuotv seix yiem haaix, fai maiv gunv mbuo hoqc hiuv nyei jauv, kauv hoqc nyei jauv taux haaix, tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc koi hnyouv laengz mienh, a'hneiv bun mienh tengx zorc, a'hneiv bun mienh tengx mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, yaac aengx longc jienv jiex koi hnyouv hoqc hiuv. Maiv gunv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv. Fai mbuo benx fin-saeng njaaux leiz nyei mienh, fai benx jiu-baang mienh gox, dorh jiu-baang zoux bieiv nyei mienh, fai zoux fin-saeng, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor hoqc hiuv. Hoqc hiuv nyei jauv maiv maaih ziangh hoc dingc. Zanc-zanc oix zuqc koi hnyouv hoqc hiuv. Weic naaiv yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie yaac funx hnangv naaic gorngv, mbuo maiv maaih ziangh hoc haih hoqc duqv ziangx. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo hoqc hiuv nyei se siang nyei hoqc hiuv. Maiv gunv mbuo hoqc hiuv daaih nyei, mv baac mbuo corc qiemx zuqc hoqc hiuv. Ih hnoi maaih siang nyei jauv dongh Ziouv oix njaaux mbuo, maaih siang nyei jauv dongh Ziouv oix tengx mbuo, bun mbuo hoqc hiuv gauh longx jiex. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc zanc-zanc mbuox ganh gorngv, oix zuqc koi hnyouv muangx mienh njaaux mbuo, oix zuqc koi hnyouv doqc Ging-Sou, bun Tin-Hungh njaaux duqv mbuo. Oix zuqc zoux mbuo nyei maengc fai zoux mbuo nyei hnyouv hnangv zaanv wuom dongh maiv gaengh buangv, weic bun Tin-Hungh haih dox wuom dapv duqv. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo zoux mbuo nyei maengc hnangv zaanv wuom dongh maaih wuom buangv zaanv, maiv dorngx kungx weic Tin-Hungh dox wuom dapv nor, hnangv haaix nor mbuo mv duqv hoqc hiuv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh koi daaih weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv, koi daaih bun mienh maaih buonc haih tengx zorc mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv Apollo, ninh a'hneiv, ninh koi qangx, ninh hiuv duqv ninh se mv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac ninh duqv hoqc hiuv. Ninh mv funx gorngv ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc, weic naaiv ninh cingx duqv hoqc hiuv. Diex hnoi mbuo oix mangc gaax, dongh ninh bun a'hneiv bun ganh dauh zorc ninh nyei maengc, dongh ninh a'hneiv bun ganh dauh maaih buonc yiem ninh nyei ziangh maengc liuz, setv mueiz diex hnoi mbuo oix mangc gaax, ninh nyei ziangh maengc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh. Ninh hnangv haaix nor benx yietc dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong maaih hniev-daauh, benx yietc dauh fin-saeng dongh dengv jienv jiu-baang, goux longx jiu-baang hnangv haaix, weic zuqc ninh a'hneiv bun mienh zorc ninh nyei maengc. Weic naaiv diex hnoi mbuo oix gorngv taux norm dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv, mv baac mv dungx la'kuqv, jangx jienv Apollo nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv hoqc taux mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih hnamv yie mbuo, bun Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo nyei hnyouv, njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh ih hnoi Ziouv mbuox yie mbuo hiuv gorngv, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Maiv maaih yietc dangh dongh yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv, qiemx zuqc Ziouv Yesu njaaux hnoi jiex hnoi. Yietc hnoi qiemx zuqc yietc hnoi nyei fuqv, yietc hnoi qiemx zuqc hoqc hiuv yietc hnoi nyei jauv. Ziouv aac, ih hnoi tov meih tengx yie mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz, bun yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv yietc norm zaanv, dongh maaih dorngx kungx bun Ziouv Yesu dox wuom njiec duqv, bun Ziouv Yesu longc ganh dauh mienh, longc ganh dauh haih tengx zorc, haih tengx dorh, fai haih njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc haih benx dunh yunh nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang mienh muoz orqc, bun mbuo nyei ziangh maengc hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong caux mbuo Mienh dienx taaih duqv oc. Baengh orn nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000.